a slight sign and influence of the weight. The U.S.-Russia Secretary of Defense is naive after importance emphasis Ukraine invasion of the telephone discussion mutual understanding. I announced that the Austin Secretary of Defense discussed the U.S. Department of Defense with the Russian Shoigu Secretary of Defense on the telephone on 13th. The discussion of both is the first time after Russia started invasion in Ukraine since February 18. Mr. Austin strongly promoted a ceasefire immediately and emphasized importance of the mutual understanding maintenance between the United States and Russia. Mr. Austin called for the telephone discussion and, according to U.S. Department of Defense official, was carried out for approximately 1 hour. In Associated Press, the military chairman of the Joint Chiefs of Staff of M.R. Austin and the United States Armed Forces uniform member top called for telephone discussion for the counterpart-time job of the Russian side till now, but it is said that it was refused. I told that the official thought that the message to maintain a channel of the mutual understanding was received. According to the Interfax news agency, the Bear Department of Defense announces a telephone discussion between the U.S.-Russia Secretary of Defense too. It is said that I explained that the issue of international security including the Ukrainian situation was talked about. Aid U.S. President Sullivan, issue of national security charge, and the Patrushev II Security Council clerk carry out the discussion by the U.S.-Russia official on March 16 too. In addition, the U.S. Department of Defense and the Bear Department of Defense install a hotline avoiding a military collision by the misunderstanding on March 1. According to U.S. Department of Defense official, I am confirmed regularly whether the exchanges are possible, and it is said that use does not have the problem currently. Washington Issei Suzuki, the Mainichi Shimbun, a hotline of both Secretary of Defense was connected after an interval of approximately 3 months when I easily explained an upper article. They are not problems the truth, and it is slight development that this article was improved by the media. It was the war news that disturbed the media as shocking news first, but a fake and the propaganda by each other's nations intensified when I easily confirmed present status. However, in YouTube pro-plot accusation, the small internal conditions are revealed. Because it is to come to light, time to report even news for TV decreases. Then the news is not possible tactically either. I originally projected the picture which gave a vivid description of the power of the latest weapon and the miserable local picture when it was conventional war. However, because the war picture flowed too much this time, the small internal conditions or the prophet of Omoto are guessed, and it all in the situation the media cannot deceive the world. Then India stopped the export of wheat. This is because it uses it in the country. The influence by this war comes out in this way too. Plot debaters think that I cannot compete with it for this world big flow, but are not so. I want you to confirm that it is the important existence that we people at large take this world on once again. I judge so the news of this newspaper to be the result of the contents which I contributed in here these days. The result is given by all means to be what kind of form. Then I leave in this today. わずかな兆しと小麦の影響、米ロ国防相が電話協議。意思疎通の重要性強調。ウクライナ侵攻後初、米国防総省は13日、オースティン国防長官がロシアのショイグ国防相と電話協議したと発表した。両者の協議は2月18日以来で、ロシアがウクライナ侵攻を開始してからは初めて、オースティン氏は即時停戦を強く促し、米ロ間の意思疎通維持の重要性を強調した。米国防総省高官によると、電話協議はオースティン氏が要請して約1時間実施された。AP 通信は、オースティン氏や米軍制服組トップのミリ統合参謀本部議長がこれまでもロシア側のカウンターパートに電話協議を要請してきたが、拒否されていたという。高官は、意思疎通のチャンネルを維持するというメッセージは受け取られたと考えている。と話した。インタファクス通信によると、
ロ国防省も米ロ国防総監の電話協議を発表。ウクライナ情勢を含む国際的な安全保障問題が話し合われたと説明しているという米ロ高官による協議は3月16日、サリバン米大統領補佐官、国家安全保障問題担当とパトルシェフロ安全保障会議書記も実施している。また、米国防総省とロ国防省は3月1日、誤解などによる軍事的な衝突を回避するホットラインを設置。米国防総省高官によると、定期的にやり取りが可能かどうか確認されており、現在のところ運用に問題はないというワシントン鈴木和夫。毎日新聞上の記事を簡単に説明すると、約3ヶ月ぶりに両国防省のホットラインがつながった。それらが本当かどうかの問題でもなくて、この記事がメディアにアップされたことが、わずかな進展なのです。現在の状況を簡単に確認すると、最初は衝撃的なニュースとしてメディアを騒がせた戦争ニュースなのですが、お互いの国家によるフェイクやプロパガンダが激化しました。しかし、陰謀告発系の YouTube などで、細かい内情が暴露されています。あまりにも暴露されているために、テレビのニュースでも報道する時間が減っています。それから戦術的にも報道ができなくなってきています。本来は今までの戦争だと、最新兵器の威力を見せつける映像と、悲惨な現地の映像は映していました。しかし、今回はその戦争映像が流れすぎたために、細かな内情や大元の儲けなども推察されて、とてもこのままではメディアが世界を騙せなくなっているのです。それからインドが小麦の輸出を止めました。国内で消費するためです。こうして、この戦争による影響も出てきています。陰謀論者たちは、世界のこの大きな流れに対して、太刀打ちできないと思っているのですが、そうではないのです。私たち一般庶民も、この世界を担っている重要な存在であることを、今一度確認してもらいたい。この新聞のニュースは、私がここ最近投稿した内容の結果であると、そう判断しています。結果は、どういう形であろうと、必ず出ます。それでは、本日はこれで失礼いたします。